Gɔaa, thaban, tɛ lɔc mi di̱t yɛn ɛ di kɔn dɔŋ cia ben. Ɣän i̱ share message dan, gua̱n diaal kä rum ni kɔn dɔŋ la share yɛ thi̱n. Can ba wä jɛ ram mi dɔŋ ci te thi̱n ɛn tämɛ. Jɛn ɔ. Thaban ɣän, ci min cia ŋa̱c yɛn diaal wä walɛ, ɛn wut jäŋä, ja bo̱k rɛy dhuaaran, kä wut diɛɛr. Ɣän min an min ca jɛ kä, wä ja̱ŋ ja bo̱k kä wut diɛɛr. The question ni nhiam ɛ cua kulɛ kɔn thiec ɣän kä, oh, sorry. Ɛ question ni nhiam ɛ cua thiec ɣän kä rɔadä. Cuɛ kula wä nɛ, ɛŋu mi bä wut diɛɛr? Min bä wut diɛɛr walɛ, ɛ lɛ ŋu? Question ni cua thiec. Ram mi ciɛ ɣä, mi ŋäc jɛ wä campaign nan te jäŋ thi̱n. A campaign against Nuer. Then, cä bi lɔ wä gua̱a̱m inan kɛ wä bä answer mɔ bä wä go̱r. Bä cu ŋa̱c wä in ja̱ŋ walɛ min bä wut diɛɛr kɛ jɛ. Bä wä ni Nuɛri. The question wä, then kuɛ la ŋa bä na? Majority of kɔn, cien tämɛ kä gar kɔn te kä Jubɛ. Nɛɛnɛ kɛ tɛ nɛy ti wur ɛlɔ̱ŋ, ɣöö tämɛ cɛ ku gɔaa. Tämɛ ca nööŋ ni wur mi cɔal i̱ Dawa Torjen. Dawa Torjen ca nööŋ, ɛn tämɛ, bɛ la gul ɛmääth. Bɛ la gul ɛmääth, kɛ ɣöö Dawa Torjen, i̱ ciɛ wur mi cɔal i̱ Puɔl Nam. Right? But right, cä la̱r yɛ pan ɛ jɛn ga̱a̱dɛ. So Dawa Torjen, ala min bɛ la̱t Dawa Torjen, bɛ la worse than Puɔl Nam. Min bi jakä wä bɛ la worse than Puɔl Nam, ɛ wä jɛn ɛn mission ɛ ca tok. Ram mi ci rɔɔd jɛ kä circle, ɛn wä ɛn mission ɛ ca tok, ɛ ca tok ɛ ja̱a̱ŋ. Bi wur mi cɔali Dawa Torjen, bɛ ben a ship. Kɛ wä mi duŋ mi gör kɛn ji̱ IO, ɛn IO technically, ma ji̱ kɛ diaal ka luɔɔk di̱n gaari. Mi gör kɛn Riek Machar ɛ ja̱ŋ. Riek Machar ɛn ja luɔɔk di̱n. Ci kɛn go̱o̱liɛn ɛ gör kɛ wä mi tɛ Riek Machar, either dee näk ɛ kɛn, kiɛ dee yiɛn ɛ kɛn, cɛ cär mi almost ca achieve ɛn tämɛ go̱o̱l ŋu. Bi rɔɔd wul thiec wä mi näk naath lɛ ŋu. Nɔmɔ mi ji̱ ram mi ken jɛ understand wä ɛmɛ te kɔn thi̱nɛ, ɛ ko̱r kamä na kɛ ja̱a̱ŋ. Then dɔ̱ŋ bi answer bi wä go̱r gua̱a̱k ɛlɔ. Ɛn jɛn. Dɔ̱ŋ bi answer dɔ̱ŋ bi wä jɛ go̱lä. Ku la wä yɛn wä ri rial rɔɔdun kä. Tämɛ rɔy la ni ya lär yɛn ni ciaŋ. Ɛ wä ja̱ŋ puɔ̱nydɛ. Cɛ decide. The most important thing is one thing. Ja̱ŋ cɛ decide ɛn ɣöö Nuäär bɛ dhil nä, bɛ dhil woc kä South Sudan. Whether they like it or not. This is the reality. Ɛn tämɛ ma nyieeny kɛ kä Pagak kä Maiwut. Ma nyieeny wur mi cɔali Wican Puɔt kɛnɛ Nhial. Ɛn kuɛ newspaper kiɛ radio ni ti kɔn kua control ja̱a̱ŋ. Mɛrɛ kɛ guiy report diɛn lar kɛ jɛ di. Ŋot ɛ mi cɔal yɛ Wican mi ci te ko̱o̱r kɛ run di̱n tämɛ. Wican ni mɛ cɛ ku dipɛk cɛ wä kä kumɛ cɛ jiɛn ka IO te run di̱n tämɛ. Ŋot kɛnɛ mi cɔal jɛ kɛnɛ militia. Ŋot kɛn mi cɔl kɛn Wican Puɔt i̱ militia. In tämɛ kɛn militia ni Nuääri. I̱ kua rɔ̱diɛn nä. Nɔ ciɛ buar. Ciɛ buar kä society mi ciɛ kɛ duŋdan. Ku la wä Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Tɛ lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal tin cia liŋ ɣöö ɛ dhɔn Nuäärä. Yes. Wec Junub ëë canɛ ka̱m raar. Ɛn tämɛ cɛ bi jɔɔc ɣöö ca riɛk kä kɔn. Yɛn nɛy diaal kɔn cia liŋ. A lätni kɔn ɛ bum. Thilɛ mi la thiec, thilɛ mi ci thuk. Ɛn ɛ bok ɛ wi̱i̱ diɛɛr ɛ walɛ ŋot ɛ nyuɔ̱th kɛ ni jɛ kɔn ɛ ɣöö ji̱ Nuäär ɛmɛ, whether you like it or not. A ji̱n gua̱n tɛɛr a kɔn jam. Whether ti kɛl kɔ or not, a ji̱n gua̱n tɛɛr a. Whether ɛ da̱w a tɔr ji̱n. Ɛn ɛ ca kuany la kuäärä. Whether ɛ wur mi cɔal ɛ Puɔl Nam. Whether ɛ Kuɔl Manyang. Whether ɛ Akɔl Ko̱r. Whether ɛ Puɔl Malɔŋ. Tekɛ kɛ one goal kärɔa. One goal mi thilɛ wudɛ. One goal kärɔa. Wä Nuäär ba näädi. Kɛ kui̱ mɔ, it's up to you. Ji̱ Nuäär ɛmɛ. A wä Nuäär biɛ ka̱m raar rɛy kɛn ɛmɛ di. Min kula duer. Ciɛ te bɛ la lar kɛ jɛ kɔ. Gari, yɛn gari kɔn te kä America. Ni te pany ni telephone gɛ kɔn ram kɛl. A wä mi la riɛk dan. Mi la riɛkdun yɛn gaat kɔn te kä America. Wee yɛn cia jäl kɛ thok kɛɛl. Cia ruac kɛ thok kɛɛl. Ti mi ruac yɛn kɛ car kɛɛl, kɛ lɔcdun kɛɛl kɛɛliw, la̱t di nan ku lät kɛ yɛ. Riɛk Junub mɛ ciɛ thuɔ̱k. Riɛk Nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ ciɛ cɛ thuɔ̱k. Nɛmɛ ni thuɔ̱k di̱t. Thilɛ kac mi te rɛydɛ ruac mɔ. Kɔn nɛy diaal kɔn te raar. Dumi ci kɛn understand. A ɣöö riɛk Nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ ci Kuoth kɔn nuŋ raar. Kɛ ɣöö banɛ ben ɛ waŋ. Ɛ easy. For example, tɛ calculation mi tɔt mi cä kɔn lɛl ni. A ɣöö ji̱n ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdanɛ. Mi ca ji̱ ka̱m 1 cent, ala 1 cent wa̱a̱dɛ mɛ a day. Kɛnɛ wee mi ca ji̱ ka̱m $1 million. Aŋa di di naŋ? Ci tha̱a̱ŋ a ti wan wee dee naŋ ni $1 million, kɛ $1 million mi duŋ di̱i̱t. But 1 cent a day mi bi rɔɔdɛ double every day, twice. Kɔr 1 month, nɔmɔ la wee almost $5 million. Ti ri kɛ ti go̱rɛ wee tekɛ ti kɔn thi̱n ɛ banɛ calculate. Go̱rɛ ni pure calculation. Go̱rɛ ni pure calculation. Mi banɛ ŋi̱ni jɛ wee riɛk ti kɔn thi̱n ɛ ciɛ mi tɔt. Kɛ ɣöö kɔn ɛn tämɛ ci na dee ci ɛn tämɛ min bɛc ɛn tämɛ kä gar kɔn majority kä America. Cäri kɛn kɛ kui̱ South Sudan. Okay, kä wee Nuɔ̱ɔ̱ri jɛn ɛn thukɛ. Let's say mi cia rɔ̱dun dul, kɔn bak rɔ̱da dul, tɛkɛ ka Nuɔ̱ɔ̱ri mi jɛn ɛ general, tämɛ go̱rɛ wee i̱ bɛ South Sudan i̱ bɛ lɛl ɛnɛ. No. Ma ji̱n. Ca lar i̱ cäŋ ni ɛn Bible i̱ cia lar kɔn i̱ ka̱m ni juac mi te thothor mi te wa̱a̱n raar. Ɛ can bi ŋu kulɛ lɛl, bi thothor mi te wa̱a̱ raar mi te diɛn bi kulɛ ka̱m raar. Nuɔ̱ɔ̱r mi ŋot ɛ li̱w kä Pangak. Nuɔ̱ɔ̱r mi ŋot ɛ li̱w ɛ rɛy Gaa-jaak gua̱a̱mɛ. Ji̱n bi South Sudan bi wä ruac i̱di? Thilɛ. Ɣän cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl. Nɛmɛ thilɛ ram mi bi thuk gölä. Nɛmɛ thilɛ ram mi bi thuk gölä. Bi ci kɔn bi cuɔ̱ŋ kɛɛl as a gaat Nuɔ̱ɔ̱ri puc. A ci mɔ wo ko ma ca lar nɔ. Bi tha̱a̱ŋ a ti kɔn la naŋ kɛ ni politics side. Ba wä naŋ bikɛ wee i̱ mäni gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te kä dey. Ti kɔn te raar, mi ca rɔ̱diɛn mat ɛ tämɛ puc kɛ ciö South Sudan, i̱ dɔ̱ŋ tɛmɛ mi dee ŋuɔ̱n. Ji̱n ɛ, liŋ nɛmɛ gua̱n wä banɛ, we need to be honest. Mëë dan la carä nɔ. I̱ kɛn gar kɔn diaal kɔn te raar ɛn tämɛ mi ca rɔ mat. A cikɛ ca rɔ mat. Dee kɛ nyieeny kɛ Salva Kiir. But there is a problem kä nɔmɔ. Ko problem ciɛ nɛy ti kɔn jäl dɔɔr kɛn kärɔɔdiɛn. A problem a thil unity kä kɔn. Kä unity mi wa lɛl i̱ duŋ South Sudan banɛ kɔn nyieny kɔn kärɔɔdan. Ko unity mi manɛ rɔɔdan kɛ wä tɛ South Sudan mi banɛ wä rescue kä ja̱a̱ŋ. Ŋot ɛ banɛ rɔ ni. Ko ɛn tämɛ tɛkɛ gaat Nuɔ̱ri te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. But what if bi canɛ kɔn lar wä Nuɔ̱ri kɛɛl? Okay. Now bi gaat Nuɔ̱ri barɛ jiɛ wä kɛ kɛɛl. A yɔk ku wä ku tekɛ political du. Ci mɛ ci ja̱ŋ rɛ kɛ bɛ la kɛɛl ɔ. Bi ja̱ŋ kɛɛl ben, ben kɛ kɔn ben a bɛ kaŋ. Ɛ in tämɛ ɣän. Ɣän raandun. Ban ŋäc jɛ wä ja̱ŋ. Cɛ ko̱r cɛ bi tuɔɔk rɛy dhuaarin. Ba Nuäärä mɛ ba wee ɣän tämɛ banɛ rɔ mat la ji̱ South Sudan. A wen ba dɔk kɔn wä yɔt thi̱n ɛ ba dɔk wä yɔt kä Nasir, ɛ ba dɔk wä yɔt kä Maiwut, ɛ ba dɔk wä yɔt kä Pangak, ɛ ba dɔk wä yɔt kä Panyijiɛn. But the world doesn't work that way, ya jama. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ doesn't work that way. Raan bi ci pɛrɛ rikä. A ci pɛrɛ rikä. Cia go̱o̱r ni wä ɣän bä wä. Bä riɛk ram rɛdiɛn bä kɔn wä, bä kɔn wä, bä kɔn wä rialikä. Riɛk ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ cär mi kui̱. Kä ji̱n ɛ li̱w. That cannot happen. Bi Nuɔ̱ɔ̱r rɔ kulɛ thiec wä ci mi la thiec yɛ kɔn te ko kɔn te kɛ mun mi go̱o̱r kɔn kɛ jäŋ. No. Okay. Kä bi ci ja̱ŋ a kulɛ lar a wä Nuɔ̱ɔ̱r bɛ woc kä South Sudan. Ma ku kɔn la lar a wä te kɛ South Sudan ba kɔn wä serve a ŋu. Ko mi thilɛ bi rɔɔdu thiec ni mɔ. Ko ɣä la thiec yɛ kɛ question mɛ every single day. Kɔn mi ci riɛk kɔn ku jiɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. A banɛ ku kɔn serve ni South Sudan kiɛ banɛ kɔn serve ni wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Te majority min kulɛ gua̱c kɛ gar kɔn la general te kɔn te raar. Ɛ ɣöö la kɛn a lar kɔn ba kɔn serve ni South Sudan. Ba Nuɔ̱ɔ̱ri ba kulɛ bä serve ni walɛ. Gar nɔmɔ guɛc jɛ wrong lɔŋ ɛ. Ɛ very wrong, completely wrong. Ko kɔn canɛ dee kɔn wä serve ni South Sudan. Kä wec Nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛn wee kɛ thuɔ̱k kɛ lia̱a̱. Ɛ kɛn kɔn dee kɔn serve ni wec din. Ɛ kula wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Ci mi bok na kä wut yɛr walɛ bok ni South Sudan. La thi̱i̱n di kula thi̱i̱n rɔɔdu. Ma bok kɛ wut yɛr walɛ bok ni South Sudan walɛ bok ni Nuɔ̱ɔ̱ri. Ci ji̱ ram mi la lar jɛ ni kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔ ji̱n ɛ ŋäcni nɛ mɛ mi ji̱n ɛ nɛ kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri bi na rɛ mat ɛ bi na wä nyin kɛ Salva Kiir mi te kɛɛl kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn mat. Then ci rɔɔdu thi̱i̱ kɛ nɛ mɛ. Kuɔmi thi̱i̱ rɔɔdu wä wut diɛɛr mi bok kɛ jiɛ walɛ kua bok ni South Sudan walɛ bok ni wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Then mi ciɛ ŋa̱c wä bok ni wec Nuɔ̱ɔ̱ri then biɛ lar wä okay wec Nuɔ̱ɔ̱ri jɛn te riɛk. Wec Nuɔ̱ɔ̱ri bä kɔn serve ni jɛ. Cä kɔn bi serve ni South Sudan. Ko South Sudan ɛ jɛn ku wec Nuɔ̱ɔ̱ri lɛ nä. You have to think. Bi car. Ko Kuoth wi̱c mɔ cɛ käm ji̱ ba. A wä bi survive wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n di. A kamdu yɛn a jɛn Kuoth ti nhial. But ciɛ Kuoth ti nhial ɔ ɛn bi ben bi jiö ji̱n bi survive nɛ, bi survive nɛ, bi survive nɛ. No, ɛn ni ji̱n kä ruaadu. Ko̱mi go̱o̱ri kä Kuoth a wä Kuoth a ji̱ kämɛ pual puany. Mëë la lar kä jɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn mëë dan wä jɔkdan ni boss. Ɛ wä boss Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn mëë dan la pur kɛ kɛ bɛl. Tekɛ ɣɔk. Bi wun Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ lar Kuoth ɛ jani puɔ̱nydɛ kä puɔl. That's it. Kɔn a gaat kä. Lakin mi wee wa boss ɣän a lɔŋ a cieŋ ja puɔl, boss ɔmɔ bä woc. Why can we not say this? Kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. A wä walɛ mi ci riɛk Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kua jaŋ, cɛ lɛ la South Sudan, cɛ ku gua. Ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri rɔ kuɛ mat. Banɛ ku gua go̱o̱rɛ kɛ jɛ jaŋ. Why can you not say this? Dee la tɛth lɔaac yɛn nɛy diaal kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ Nuäärɛ kɛɛl. Yɛn dhɔɔl diaal, yɛn gua̱a̱r diaal, nyiri, tin cia nɛn ɛ ɣöö tëëk Nuääri. Without ji̱n, thilɛ gua̱a̱th wee thi̱n. Ŋa̱c jɛ ɣöö te nɛy ti ŋuan ti ŋot te lɔcdiɛn kä ɣöö ɛ Nuäär ɛ kɛl. I̱ ti cärɛ kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ la tekɛ organization ni kɛ ɣöö Nuääri walɛ ba duɔ̱ɔ̱r ba puɔm run ba ba̱ny piny. But ji̱n kuël ɛ car. What if? Mi diri nɔm, mi diri yɛ gɛr dee tëëdi. Kuɔ Nuäär ma dee cu na tekɛ ta̱a̱ jiäämɛ. Aŋu ci rɔɔdu jakä ɣöö jɛn ji̱ ram mi dee yɛ gɛr ɔ? Aŋu ciɛ ɣɔn ɣöö ji̱n diri ya ram min bi ciaŋ a jiääk te rɛy Nuäärä mɛ bi yɛ gɛr? Why don't you try that? Kɛ ɣöö dhɔn Nuäärä mi cɛ ku te rɛy rikä. Okay. Bi rɔɔd thiec ɣöö mëëdan ni kä Buɔth Dieu ci gar disagree. Cuɛ lɛ bä ben kä na Ga̱a̱c Tuni ci gar disagree. Cuɛ lɛ bä ben kä Riek Machar ci gar disagree. Cuɛ bä ben kä ŋa̱t bikɛ disagree. Okay. Mi jɛn tëë nɔmɔ, why don't you want to see a ɣöö why? Aŋu la guay Nuäärä kɛ jɛ mɔ? And then mi ci kuɛl mɔ cu nɛn bi cu resolve. Which is why kä kɔ lar nɛ wä Nuäärä kɛl could be one of the best solution. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ti thi̱n ɔ, mi ti kä Europe, mi ti kä Far East Asia, mi ti kä Far East, mi ti kä Australia, bi rɔ nɛn ɣöö ji̱n gat Nuäärä. Mi ti kä South Sudan bi rɔ nɛn ɣöö ji̱n gat Nuäärä. Mi ti kä America bi rɔ nɛn ɣöö ji̱n gat Nuäärä. Ɛn ɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ bi rɔ nɛn ɣöö ji̱n gat Nuäärä. Ca i̱ dap ala Nuäär. Mi tɛk riɛk mi wä Nuäär, mi tekä Kampala, mi wä jɛ wä ji̱ riɛk mɔ cɛ i̱ ji̱. Mi ji̱ ram mi tekä United States of America. Mi ji̱ ram mi te gua̱a̱th mi ciek kɛ mɔ te Europe ɔ, mi tɛk riɛk mi ci ji̱ ji̱. Bɛ ram mi tekä Australia, bɛ ram mi tekä Middle East. Bɛ pain mɔ, ala your pain. Ala riɛk dunä mɔ. Bɛ feel a ɣöö ɣän tɛk mi bɛc puɔ̱nydä. Kɛ ɣöö tɛk gat Nuäärä mi tekä Europe mi te mi bɛc puɔ̱nydä. Kar nɔmɔ jɛn ta̱a̱ yɛn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Nuäärä kɛl. Kɔn, ɛ kɔn i̱ yɛn mɔ, especially walɛ mɛ nööŋä duŋ wi̱i̱ diɛɛrä. This is exactly how deri yɛn nɛn. Ɛ ɣöö ko̱r mɛ tekɛ ja̱ŋɛ lɛ la ko̱r mɛ jur. Ko cɛ wee mɛ bɛ nɛ gaat kä Nathɛr ɛ duŋ mɛ jur. Okay, kä wi̱i̱ diɛɛr ŋu mi naŋ ja̱ŋ thi̱n? Tɛkɛ mɛ jur mi ci wuli wi̱i̱ diɛɛr? No. Ku la wädi ku tin nuɛ thi̱n. Ɛn i̱ yɛn cuɔ̱ŋ ni kɛɛl. Nuäärä kɛɛl. Mi ci understand ɣöö Nuäär cɛ bi raar rɛy ri kä nɛmɛ. Mi ken ca ben kɛɛl, cuŋni kɛɛl kɔ bum. Cuŋni kɛɛl kɔ. With all you can. Tämɛ Nuäärä kɛɛl cɛ psychology mi gɔaa cɛ introduce kä Nuäär society. Lakin gaari ɛn bä yɛ kula duɔr gaari. Yɛn Nuääri. Gaari. Ka wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thil ram mi la lɛ duɔr kä ruaadɛ. Mi la lar kɛ yɛ tet kɛl yɛn dee pat kä ruaadɛ ni thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t. Dhɔran kɔn Nuääri tɛ ti gɔw ti la kua produce ɛnɛ kɔn. Kɔn wiɛrɔ kɔn Nuääri kɛ kɔn dɛy ti very blessed. Very blessed. We are full of intelligent people. But mi la riɛk kä rɔa a wä ci na ra support. Mi cie cu nɛn ɛn ram ɔ bia pal nhɔakä ji̱ a puc ɛmɔ lɛl ɛmɔ. Ɛmɔ lɛl kɛ mɔ kɛn nɛy da̱ŋ rɛw tɔ nɛy da̱ŋ diɔk tɔ. Lakin ba pal kɛ i̱ a lat kɛ kɛn bɛ kulɛ ba luäŋ i̱di. Kɔn kɛ kɔn nɛy ti almost 3 million people. Mi tɛkɛ riɛk mi ci ben kä nɛy ti 3 million people. How do you expect a ɣöö nɛy ti 3 million people mi go̱r kɛ ɣöö bakɛ ka̱m raar rɛy rikä? A ɣöö riɛk mɔ dee la̱t ram kɛl. Thilɛ cɛ dee tuɔɔk. Ko in the process kä ɣöö ka̱m kɛ na raar rɛy rikä tɛkɛ there is a need. Tɛkɛ ɣöö let's say ɣöö rɔ kɔ use ram kɛl kä yɛ wanɛ mɔ a kɔ use ala example. Ciɛ ji̱n nyimaar mɔ for example. Kiɛ dämaar mɔ. Mi tɛkɛ mi go̱rkɛ wä ba la̱t kä community ji̱n ci dee lät gua̱a̱th la̱tdu. A bɛ kän ci la̱t ciɛ mi̱th ɛ wälɛ. Kä ɛ jɛn ji̱n the same person. Mi dɔ̱ŋ tɛkɛ gua̱a̱th mi dee cop kɛ jal kɛ ciök. Diri wä thi̱n. A ji̱n the same person. Di ruac kä telephone. Kɛ ɣöö ba ruac nan in dɔ̱ŋ dee na kulɛ jaak gɔaa. Dɔ̱ŋ bia wä la ji̱n raan. Cɛ daa ji̱n the same person. Okay. Mi dɔ̱ŋ dee ruac kɛ na kä la̱ny ci mi ruac kɔn. That cannot be. Ci ram mi kɛl cɛ kɛ dee luäŋ kɛ lätni kɛ tɔ̱rɔ̱. Min kuɛ mi kual our unity, we are strong together. Ɛ ɣöö ɣän dɔ̱ŋ dee jal kɛ ciök. Dee gua̱a̱ mi bär dɔ̱ŋ dee käth dee cop kɛ ciök. But ji̱n ɛn mɛ jäl kɛ kɛ ciök ɛ kɛ ɣöö ɣän ɛn lua̱ŋ ni jal ciökni. Dɔ̱ŋ diri pi̱w tin kɔn bi kulɛ jal kɛ diri kɛ luäŋ kɛ kök. Dɔ̱ŋ diri ram mi naan bi kulɛ ti gua̱a̱mi kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee la wä cop kä area mi thilɛ kɛ telephone thi̱n. Diri jiök Galuki ja jäl ja dup. This is unity. Ɛ jɛn banɛ duɔ̱ɔ̱r mɔ go̱o̱r kɔn mɔ dee kɔn kulɛ luäŋ ka achieve. Without that, we cannot do anything. Without wä bi mi cie cu nɛn wä. Okay. Ɛŋa nɛ mɔ ɛ Galuk. Ɛluŋ lɛl ɛ ca wee lɛl mɔ. Okay. Karɛ gula mi gɔaa. Okay. Bi cu nyuur. Gui yie wä. Bɛ luäŋ kiɛ cɛ bi luäŋ. Mi wee kän kɛnɛ luäŋ. Ba wä wa. Mɛ lar yɛ bɛ pel. Okay. Ɛn gua̱a̱du mi dee kul duɔ̱ɔ̱r kulɛ wä jaak gɔaa. Ɛŋa biɛ kulɛ la̱tdä. Manɛ mɛ jɛn pel kɛ community dan. Mɛ dan ci na rɛ kɔn thiec. Kɛ 1990s. Tha̱a̱ŋkun dɔ̱ŋ kɛ gaat ti tiɛni. Kɛ 1990s. Wut cuali Luk Juak, I think it was 1995 kiɛ 1994. Tɛkɛ conference mi di̱i̱t mi ca la dhɔr cuali Waat. Mëë conference di̱t mɔ support tɛ mi dee tuɔɔk thi̱n. Mëë dɔ̱ŋ cɛ thil support. Maybe tha̱a̱ŋkun, they don't even know nothing about it. Ɛn puɔ̱nydɛ cä wä ni thi̱n. Na mi di̱t mi cä nɛn thi̱n cä rɛ ni ɛ kɛ mëë pay tuɔɔk cieŋ ɛ kä Pagak. Ɛn duŋ Pagak ca bi lɛ lar kɛ ɣöö, we did our best as a society. Kɔn Nuɛri, we did our best. Kɛ ɣöö movement ɛ di̱t ɛ ci tuɔɔk kä Pagak ɛ wecɛ ni. Ma dee mi duŋ di̱t mi ciek kɛ mëëdan ma dee bɛ woc ɔ. A jɛn ɛm go̱o̱rɛ ɣöö banɛ la wee study cäŋ dɔ̱diɛn. But now te kɔn kä ɣöö Nuäär ba ben raar rɛy kɛn mɛ di. A jɛn mi ku ruac mi ci ruac mɛ kual latdɛ kuɛ lɛ go̱o̱r. Cu yɛ guic ɣöö nyimaarɛ mɛ, dämaarɛ mɛ, a ɣöö ji̱n biɛ latdɛ nɛ mɛ kä ruaadu. Go̱o̱rɛ collective. Go̱o̱rɛ ji̱ yɛn ɛ ɣä. A wee banɛ Nuääri banɛ käm raar rɛy kɛnɛ mëë di. Nɛmɛ carɛ ni gɔaa. Ɛ päli rɔ piny yɛn ɛ gaatku, yɛn ɛ cɔwdu, yɛn ɛ ciekdu, yɛn ɛ dämuɔɔr, yɛn ɛ wuɔpɛ. Mɛ dɔ̱ŋ ta̱yɛ kɛ circle kɛɛl ɔ. Kɛnɛ mɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Thia̱k ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ wä dee rial thi̱n dee rial mɛ. Ɣän bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ nɔ jiöni yɛ Nuäär ɛ kɛl. Wut diɛɛr a walɛ mɔ bokɛ jɛ mɔ bokɛ jɛ duac ɛ cä liŋ. Ci ti gan cimni da̱a̱r rɛw. Kɛ min cual a ti nöp cikɛ wäni kɛ naŋ diɔ̱k diaal. For what? Bi rɔɔd kulɛ thiec. But Nuäär ɛ kɛl. Gɔaa lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛn nɛ kɔ diaal tin cia liŋ a ɣöö banɛ bi raar rɛy kɛnɛ mɛ. Nuäär ɛ kɛl. A ɣöö kɔn banɛ dhil ŋa̱c ɣöö we are one family. Kä ɣöö banɛ bi raar rɛy kɛnɛ mɛ go̱o̱rɛ ji̱ yɛn ɛ ɣä. A ɣöö ban wi̱dan banɛ la gua̱a̱k kɛl. Ban ca̱ran banɛ la gua̱a̱k kɛl. Ban ŋu banɛ la gua̱a̱k kɛl. Ban rɔ̱dan kulɛ thiec mi wara wä liŋ kɔn ji̱. Ban ben raar rɛy kɛnɛ mɛ di. But we need to understand each other first. So that banɛ nɛ kɔn ka̱m raar rɛy kä. A jɛn a go̱o̱rɛ nɔ thɔɔdɛ. Just simple as that. Ɛn bia te mal. Nuäär ɛ kɛl.